Yemek Kalan'ın herkese merhaba arkadaşlar. Ben Giray. Bugün sizlerle birlikte şehrimize yapmaya devam ediyoruz. En son parkla küçük bir sahil yapmıştık. Şimdi ise küçük bir villa gibi küçük bir bina yapmaya çalışacağım. Ve bunu nereye yapacağımı hiç bilmiyorum. Apartmanın yanına yapabilirim. Ama olmaz. Düşün, şimdi aklıma geldi de aslında apartmanın yanına yapabiliriz ama apartmanın arasına bir şey koymamız gerekiyor. Ağaç koyabiliriz. Ağaçların hepsini büyütebiliriz. Ağaç sürüsü yani orman gibi bir şey yapabiliriz. Bir deneyelim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Ve şu an Bonville nerede? Ağaçları büyütmek için bir tane şey vardı. Bonville mı öyle bir şey. Kemikten yapılıyordu. Ve o şu an nerede hiç göremiyorum. Bakıyorum. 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 Yok. Burada yok mu? Burada mı? Hayır, burada da değil. O zaman buradadır. Burada olması gerekiyor. Nerede? Burada. Evet buradaymış. Biraz daha aşağıya baksaydık bulurduk. Hemen fidan dikelim. Allah yanlış yaptım. Şöyle. Evet güzel. Şöyle ağaçlandırma yapacağım aralarını. Güzel. Allah. Lan. Oha ne kadar büyük çıktı. Aa, bakayım. Yuh. Bu ne? Yok deve. Aa, çok büyük çıkıyor. Bizim için iyi aslında. Bu büyümedi neyse. Bu da büyümedi. Oraları artık çitle kapatırız. Apartmandan bağımsız olmasını istiyorum. Arada bir yer olsun ki apartmanla villa farklı yani. İkisi de birbirine gözükmesin, farklı olsun diye. Güzel. Evet, güzel bir ağaçlandırma yaptık ve ilk ağacımız bayağı büyük çıktı. Bayağı büyük çıktı ama hala apartmanı görüyoruz. Oralara da artık çit koyacağız mecburen. Şurayı da bir tane yapalım. Güzel. Hemen çitimizi alalım. Evet. Ben taş çitlerden koymak istiyorum. Daha güzel gözüküyorlar. Şöyle. Şöyle olsun. Bunu yanlış koyduk. Şuraya kuars bloğunu koymak istemiyorum. Oraya ben direkt çimen koymak istiyorum. Evet. Şöyle güzel. Evet güzel gözüküyor. İnşallah villayı da güzel yapabiliriz. 2 katlı yapmayı düşünüyorum. Ee, Yine kuars bloğundan yapacağım. Allah yanlışlıkla kırdık onu. O hangi ağaçtan ki? Tekrar yerine koyalım. Bu. Yok. O zaman budur. Değil mi? Aynı. Yok bu da değil. Ne bunun türü ya? Bu mu? Hangisi? Şu. Aynen oymuş. Yanlış. Hı. Çitlendirmeye devam edelim. Hava mı karardı? Hayır. Ağaç. Yok. Kararıyormuş. Hemen öğlen yapalım yine. Şurayı kıralım. Şöyle. Şöyle. Güzel. Evet. Evet. Ve şöyle. Uzatarım arkaya doğru. Güzel oldu. Büyük bir alan olacak. Şöyle etrafını çitleyelim. Çitle kaplayalım. Evet. Evet. Bir türlü yapamıyorum böyle hızlı hızlı.
Şöyle kapatalım hepsini. Sonra evi yaptıktan değil de sonra bir tane giriş açarım oraya. Şunları kıralım. Şuraya çimen koyalım. Şunları kırmak istiyorum. Kötü gözüküyorlar. Sonra çimlendiririz. Evet. Güzel. Güzel oldu. Kapı girişini yapalım. Şöyle. 3 tane olsun. Oldu mu? Yok. Bir geri daha yapacağız galiba. Niye olmadı? Evet, güzel oldu. Hemen buraya ışıklandırma koyalım. Ki unutmayalım. Şöyle koymak istiyorum. Evet, güzel oldu. Hemen binamızı yapmaya başlayalım. Kuars bloğunu kullanacağım. Sonradan ne çeşit bir odun kullanabiliriz? Aslında direkt normal odun kullanmak istiyorum. Bir de cam alalım ki unutmayalım sonradan. Evet. İlk kuars bloğunu koyacağım. Evet. 2 katlı yapacağım. Çok büyük olmasını istemiyorum sonuçta. Villalar genellikle çok büyük olmaz da. Galiba ben bu alanı biraz daha büyüteceğim. Çünkü havuz yapacağız. O havuzu hesaba katmadım. Aslında havuzu önüne yapabiliriz. Ben çok fazla geriden yapıyorum. Aslında geriden olsun. Ama arkada havuz olmaz o zaman. Arkada havuz olmasını istiyorum. Baştan kıralım. Evet. Evet, şuradan başlayabiliriz. Arkada havuz olacak. Güzel. Zaten evimiz 2 katlı olacak. Yetmezse 3 katını da 3. katını da yapabiliriz. Evet. Attık. Güzel. Odunu şöyle koymak istiyorum. Aynen böyle. Güzel. Güzel olacak. Şu apartmana biraz kopya çekmek istiyorum aynen. Hemen yine öğlen yapalım. Villanın içini yapmayacağım yine. Evlerin içini en sona bırakacağım böyle. Şehrimiz büyüdükten sonra. O zaman evlerin içine geçeceğiz. Güzel. Şimdi camımızı koyalım. İlk kat böyle olacak. İkinci katımıza çıkacağız. Evin içinden bir merdiven yapacağım ikinci kata çıkmak için. Evet. Evet, iyi oluyor. Biraz oyunun sesini açacağım. Güzel. Güzel oldu. Hemen kuars bloğuyla üzerine kapatıyorum camların. İkinci kata çıkacağım. Güzel.
Hemen odunlarımı koyuyorum. Evet. Evet, şöyle. Hata yaptık orada. Evet. Şu odunların ters dönmesini bir türlü sevmiyorum ya. Evet oldu. Son kez cam koyalım. Ama şu ağacı bir kırmak istiyorum. Allah, ne oldu? Şimdi aşağı indim. Çok büyümüş. Biraz kıralım. Şöyle camlarımızı koyalım. Bir dakika. Zemin burası, tamam. İkinci katı çıkacağız. Zaten camlardan gözükmüyor. Evet, bir hata daha yaptık. Tamam, böyle evimiz oldu. Ya dur. Aşağı kat iyi, tamam. Şöyle aralara koyabiliriz cam. Ama şimdi ikinci kata çıkacağız. O zaman buraları cam koymayacağız. En son cam. Olmadı bu şimdi. Bakalım olacak mı? Bir kuars bloğu daha çıkacağım. Ondan sonra camları koyacağım. Evet. Evet, şimdi camlarına koymaya başlayayım. Evet, güzel oluyor. Şöyle camı kırayım. Evet, son kez. Allah. Odunla üzerini kapatacağım. Şöyle. Sonra çatıyı yapacağım. Şunu kıralım. Evet, güzel oldu ve son olarak da şuradan kuars bloklarını ile hemen çatıyı kapatıyorum. Garip bir villa ama güzel oldu. Evet, şöyle şöyle. Şöyle. Güzel. Güzel oldu. Işıklandırma yaparım. Dediğim gibi evlerin içlerini yapmayacağım. İkinci katı yapalım. Şuradan olacak.
Evet. Evet. Güzel olacak. İnanıyorum. Şimdi de bu taraftan bir merdiven yapalım. Evet, çok güzel oldu. Evet. Şurayı da şöyle kapatırsak çok güzel oldu. Hemen bir kapı yapalım şuraya. Kapısız ev olmaz. Yani Allah. Evet, güzel oldu. Çok güzel oldu hatta. Ama şu yukarısı da güzel gözüküyor aslında. Hemen arkasına bir havuz yapalım. Yani villanın bir havuzu olur yani. Şuraya yanlışlıkla kapı koymuşum. Hemen bir öyle yapalım. Güzel. Şöyle de kıralım. Evet. Biraz sessiz olabilirim. Konsantre oluyorum. Konuşamadım bir an. Evet, güzel. Şöyle. Güzel. Şuraları kapatalım. Evet. Üzerine kuarts bloğuyla güzel gözükmesi için. Her yere neredeyse kuarts bloğunu kullanıyorum. Açıkçası güzel oluyor çünkü güzel gözüküyor. Beyaz çok güzel yani. Evet. Çok güzel. Çok güzel oldu. Elimize su da alalım. Suyla her yeri dolduralım. Şöyle her köşeye. Evet. Işıklandırma yaparım köşelerine. Şöyle. Güzel. Evet.
Güzel oldu. Şimdi oturma yerleri yapmak istiyorum. Bu sefer farklı yapacağım oturma yerlerini. Ve şuradan bir de basınç plakası almak istiyorum. Evet. Bir de şey. Varsa tabi burada. Olmalıydı burada. Burada olmalıydı. Burada evet. İlk önce şöyle. Evet şöyle oldu. Güzel oldu. Şöyle. Şöyle. Biraz kısaltalım. Evet güzel. Şundan. Orayı niye koyamıyoruz? Ha koyulmuyor. Bir ileri gidelim. Şöyle. Heh. Evet güzel oldu. Konulmuyor buralara niyeyse. Şöyle. Yanlış yere koyduk. Şöyle. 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 Aslında şey var mı? Var mı? Su varmış. Aslında evet. Şey yapabilirim. Bir sistem. Çok kolay bir sistem. Evet çok güzel olacak. Güzel. Şöyle olacak. Şunu üzerine koyacağız. Sonra bir tane basınç plakası alacağız. Altına şöyle güzel. İçine de su gelecek mi bakalım. Niye gelmedi? Olmadı mı? Neyse. Boş verelim onu. Şöyle kıralım onları. Olmadı niyeyse. Evet şimdi bir tane şemsiye yapmak istiyorum. Yine nerede? Şurada. Evet. Kırmızı olsun yine. Beyaz olsun. Güzel olur. Yine merak ettim şunlar oluyor mu? Konur mu acaba? Kırmızı ile beyaz alalım. Acaba konuyor mu? Ve konmuyormuş. Keşke konsaydı çok güzel olurdu. Ee, şöyle bir tane şemsiye yapmak istiyorum. Evet çok güzel oldu. Şöyle. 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 Evet. Bir de şuradan çıkartalım. Aynısını o tarafa da yapalım. Evet. Oldu mu? Şu tarafı da kırmızı yapalım. Evet ikili şemsiye yaptım. Güzel oldu. Evet. Şimdi de bir tane merdiven alalım. Kuvars bloğundan. Şu tarafa şeye girmek için, havuza girmek için biraz ışıklandırma yapmak istiyorum. Şöyle. Birer ışıklandırma yapalım bir yerden. Nereden yapalım? Şurayı da ortalayalım.
Şuradan küçük bir tane ışıklandırma yapalım. Evet, güzel oldu. Nereden ne yapabiliriz daha? Villamız da böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel bir villa oldu. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Oyun kası birden. Abone olmayı da unutmayın.